Xôm chùm rịp xuống lúc rưu nẹ cừu, nâng xuống đây bốn bốn sơ xa nụ sơ tiếng ọc nìa. Xâm rạp mô cụ chìa cơ nật vụ chìa tạ tì bàm phì phân này bệnh cơ nật thang ngày ní. Cứ dương riêng nâng mê riêng tì đọc mũi, phò thiệp nâng xạ mà mạt. Hào ý châm phô khlâm xa mê riêng đi đáy. Cứ bằng riêng đòi lực rưu ra lại hùa. Xạ ca rịp riêng chùm mùi lực rưu chôn chôn. Đã chìa cừu bằng riêng mô cụ chìa cơ nật vụ chìa, khăn nông cam vị thi ហើយចំពោះមេតិការដែលយើងនឹងត្រូវរៀននៅក្នុងវីដេអូនេះគឺមានដូចជាចំណុចលេខ1ផលធៀបនៃបរិមាណ2ចំណុចលេខ2ផលធៀបស្មើគ្នាចំណុចលេខ3អត្រានឹងល្បឿនដែលនៅក្នុងចំណុចលេខ3នេះគឺយើងនឹងសិក្សាអំពីចំណុចគឺចំណុច3ចុច1អត្រានិងចំណុច3ចុច2ល្បឿនមធ្យមហើយម្យ៉ាងវិញទៀតបងប្អូនទាំងអស់គ្នាក៏អាចសិក្សាបន្ថែមនៅក្នុងសៀវភៅសិក្សាគោលចំណេះទូទៅថ្នាក់ទី7នៅចន្លោះទំព័រទី107ដល់ទំព័រទី110បានផងដែរហើយចំពោះវត្ថុបំណងនៃមេរៀនក្រោយពីទស្សនាវីដេអូនេះចប់គឺបងប្អូនអាចចេះប្រៀបធៀបបរិមាណ2ដែលមានឯកតាដូចគ្នាដោយប្រើផលធៀបបានត្រឹមត្រូវបងប្អូនក៏ចេះប្រៀបធៀបបរិមាណ2ដែលមានឯកតាខុសគ្នាដោយប្រើអត្រាបានត្រឹមត្រូវនិងមួយវិញទៀតបងប្អូនក៏ចេះគណនារកល្បឿនមធ្យមរយៈពេលក៏ដូចជាចម្ងាយចោបានត្រឹមត្រូវផងដែរហើយមុននឹងយើងចូលទៅដល់ខ្លឹមសារមេរៀនគឺសូមធ្វើកំណែនៃកិច្ចការផ្ទះដែលកិច្ចការផ្ទះរបស់លោកគ្រូមាន2លំហាត់ដែលឲ្យបងប្អូនធ្វើកាលពីវីដេអូមុនបាទឥឡូវយើងទៅមើលទាំងអស់គ្នាលំហាត់ទី1ឧបមាសូនតូចជាង a a តូចជាង1គេឲ្យយើងបង្ហាញថាដក a តូចជាង a ការ៉េដក a ហើយ a ការ៉េដក a ហ្នឹងតូចជាង0លេខ2គឺជាចំណោតគេថាផលបូកអាយុបូណានិងឌីណាតូចជាងឬស្មើ4ដងនៃអាយុបូណាគេដឹងថាបូណាមានអាយុតិចជាងឌីណា3ឆ្នាំគេឲ្យយើងសរសេរទំនាក់ទំនងនេះជាវិសមភាពឥឡូវយើងមកមើលកំណែទាំងអស់គ្នាបាទលំហាត់លេខ1ដើម្បីបង្ហាញថាដក a តូចជាង a ការ៉េដក a ហើយ a ការ៉េដក a តូចជាង0គឺយើងត្រូវយកសមត្ថកម្មឬបំរាប់ដែលគេឲ្យនេះយកមកប្រើបាទហើយដើម្បីឲ្យបានដូចអ្វីដែលគេចង់បានគឺយើងត្រូវមើលកដាលនេះណាបាទកដាលនេះគឺមាន a ការ៉េដក a ប៉ុន្តែបំរាប់របស់យើងគឺមានតែ a ទេអញ្ចឹងដើម្បីបាន a ការ៉េជំហានដំបូងគឺយើងត្រូវគុណនឹង a សិនបាទអញ្ចឹងយើងមើលទៅអស់គ្នាលក្ខខណ្ឌរបស់យើងគឺ0តូចជាង a តូចជាង1អញ្ចឹងបានន័យថា a យើងជាចំនួនវិជ្ជមានបើ a ជាចំនួនវិជ្ជមានពេលដែលយើងគុណបន្ថែមនឹង a ទៀតទិសដៅនៃវិសមភាពយើងគឺមិនបានផ្លាស់ប្ដូរឬក៏ប្រែប្រួលនោះទេគឺវារក្សាទិសដៅដដែលបាទអញ្ចឹងយើងគុណមកគឺបាន0តូចជាង a ការ៉េហើយ a ការ៉េតូចជាង a បាទហេតុអីពីព្រោះ a គុណនឹង0គឺបាន0a គុណ a គឺបាន a ការ៉េហើយ a គុណនឹង1គឺបាន a បន្ទាប់មកទៀតគឺយើងដក a ហេតុអីបានយើងត្រូវដក a ពីព្រោះយើងធ្វើឲ្យដូចអ្វីដែលគេចង់បានណាគឺ a ការ៉េដក a អញ្ចឹងគឺយើងបាន0ដក a តូចជាង a ការ៉េដក a តូចជាង a ដក a បាទ0ដក a គឺបានដក a ហើយ a ការ៉េដក a គឺនៅតែ a ការ៉េដក a ដដែលហើយ a ដក a គឺបាន0ពិតប្រាកដដូចអ្វីដែរគេចង់បានមែនបាទដូចនេះដក a តូចជាង a ការ៉េដក a ហើយ a ការ៉េដក a នឹងតូចជាង0ពិតប្រាកដមែនហើយយើងទៅមើលចំណោតវិញម្ដងលំហាត់លេខ2របស់យើងនឹងគឺគេឲ្យយើងសរសេរទំនាក់ទំនងអាយុបូណានឹងឌីណាជាវិសមភាពបាទអញ្ចឹងដើម្បីសរសេរទំនាក់ទំនងនេះបានយើងត្រូវតាអថេណាមួយអថេនោះអាចជាអាយុរបស់បូណាឬក៏ជាអាយុរបស់ឌីណាតែសម្រាប់គ្រូចូលចិត្តតាងនៅចំនួនដែលតូចជាងគឺគ្រូសុំតាង x គឺជាអាយុរបស់បូណាហើយ x + 3គឺជាអាយុរបស់ឌីណាហេតុអ្វីពីព្រោះអាយុឌីណាគឺច្រើនជាងអាយុបូណា3ឆ្នាំអញ្ចឹងបើយើងរកឃើញអាយុបូណាហើយដើម្បីរកអាយុឌីណាឃើញយើងគ្រាន់តែយកអាយុរបស់បូណាបូកនឹង3ថែមទៀតមកគឺជាអាយុរបស់ឌីណាហើយហើយបំរាប់របស់យើងគឺគេថាផលបូកអាយុអ្នកទាំងពីរតូចជាងឬស្មើ4ដងនៃអាយុបូណាបាទតូចជាងឬស្មើគឺសញ្ញានេះណាបាទនេះគឺជាផលបូកនៃអាយុអ្នកទាំងពីរបាទអញ្ចឹងយើងធ្វើការបូកមកគឺបាន 2x + 3តូចជាងឬស្មើ 4x បាទនេះគឺជាវិសមភាពទំនាក់ទំនងនៃអាយុរបស់អ្នកទាំងពីរដូចនេះ 2x + 3តូចជាងឬស្មើ 4x នេះគឺជាទំនាក់ទំនងនៃអាយុរបស់បូណានឹងឌីណាណាបាទតោះឥឡូវយើងមកចូលដល់ខ្លឹមសារមេរៀនរបស់យើងគឺមេរៀនទី11ផលធៀបនិងសមមាត្រយើងសិក្សាលើចំណុចលេខ1ផលធៀបនៃបរិមាណ2បាទបរិមាណ2ហ្នឹងគេសំដៅលើចំនួនឬក៏របស់អ្វីដែលមាន2ណាបាទអញ្ចឹងយើងមើលឧទាហរណ៍ទាំងអស់គ្នាគេចង់ប្រៀបធៀបកម្ពស់សត្វឆ្មានិងសត្វឆ្កែដោយដឹងថា
chma miền cầm bùa 15 cm nâng chay miền cầm bùa 19 cm và dùng bìa thiệp dùng mấy và từ ở khnía tới chạm bìa thiệp nơi khăn ông phía xa cần được chú ý nhé và mình đó có chạy và bàn phía chán cả bìa thiệp nó cứ kê sầm đài từ lời phò chạy cho làm chiêng nhé và chấn cả bìa thiệp cầm bùa sạch tiền pi nữa cứ dùng bìa thiệp cầm bùa đầu viên sạch chma nâng sạch cài chẳng bao nhiêu do cầm bùa đầu bò sạch chma chay cầm bùa đầu bò sạch cài rồi có dùng giấy sạch đập prám xong thì mai lớn một phây bầm buồn xong thì mai thấy cái ai sạch xe tha đập prám là trọt pi má một phây bầm buồn rồi có dùng sạch xe tha đập prám chay một phây bầm buồn cái an thá đập prám lớn một phây bầm buồn nick hai thà phò thiệp nhé bạn đôi nick cái ai bìa thiệp bạn để màn pi đa miến ai cả ta đôi kia bà ai cả ta đôi kia dân mất nè dân khơi nhé vì thật nè khăn ông ai cả ta bà vay đôi kia cứ xong thì mát chứ mùi xong thì mát bà dân chia nè khăn ông mát kg chứ mùi kg khăn ông chùm nóc lít chứ mùi lít chừng tới đánh khai thật bà đề màn bí đôi kia nè bà chẳng dân bàn chỉ tư tớ phó thiếp này A nâng B đạt A nâng B chia chùm nguồn cốt hãy B không bị xôn bà hạt ấy bàn B không bị xôn ôn bọn đoạn kia vì pro ấy vì pro bé cái chi phía bài chẳng phục hiện đại miền phía bài mà số cái tháp phục hiện miền này chẳng là bây ở việt ban chi phục hiện miền đấy tay tay không bị sầu hai tang bạn đại màn pi đại miền ai cái ta đổi khía và cái ai cho xe chi tầm rồng pi nhé cứ a chọn bé rồi coi dương ai cho xe ở sưu mới cứ a trái chạy bảy và đấy cứ chi phò thiệp hay cứ xong bật chạy đây nhé phò thiệp nó cứ dương bìa thiệp tay chấm nốt đại miền ai cái ta đổi khía bằng nọ bởi ai cả ta khóc khí cứ kì mình hay thập hòa thiệp tì dừng chạp ở ban á rồi tì tiến dừng từ sắc xa nó chẳng nói mùi tiết cứ ạ tra nó bị khóc khí cho mùi thì nó hòa thiệp tỏ là dừng từ bà tỏ tiết cứ chẳng nói lệch bí hòa thiệp xa mạc khí và ta hòa thiệp xa mạc khí trong xâm lạc lừa vầy chẳng bộ ôn tức ở khí nó không phía xa cần vị trí cứ nghĩ đáp nạc biện là xa mạc khí nó cứ bà đây thà viên mình tầm lấy xong và phía smart khnía bề khác phía bay phía dốc viêm đôi khnía thì bàn tay tầm lấy viết cứ sao mà mua khnía bàn này thà bờ sân dương chọn đang thà viết smart dương thưa ca con khoai của bạn dương chạy về từ chi chấm nôn tu sụp phía hay dùng một phía thiệp khnía của bạn đài ở đó dương mượn thì hó dương bàn riêng thôi mà hai âm pi và phía smart khnía nhé bạn chẳng đôi chị kể pi lờ bay smart buôn lờ bầm môi smart bầm môi lờ bầm buôn smart đáp bầm bay lờ là pi bà rất cái dương thực xe bài tập rung phò thiệp bài mà nhóc là phí cho bấy là mà muốn cho bằng muối mà bằng muối cho bằng buôn mà bằng bay cho đập bì bà phía mà cái này đang hái cái hai tháng phò thiệp mà cái này luôn bà chẳng phò thiệp mà cái này cứ chia phò thiệp đàm miến đàm lấy sợ mà mua cái này rất cái dương dây dàng khá lấy tha chia bà phía mà cái này chậm nắm phò thiệp miến đàm lấy sợ mà mua cái này miến tràn rộp mình ọ bà đôi dương ủ tì hoa chẳng cứ mẹn mình tập bản năng thì cứ vì mình tràn trên năng thiệt bản tay cứ mình ai lược dơ mà tổng ọ bàn thì nên sao bị tràn bị tỏ hả lời dân tầm mơ xong câu vắng khi thà lụng đắp khăn ông ca sở xê phò thiếp miền sẵn sẵn khả nạ hay phò thiếp miền khả nạ tì bà thay đấy bàn chì phò thiếp miền khả nạ vì bố dân mơ đôi dân bình thiếp cầm phô sạch chứ mà sạch chứ cài mạnh chẳng xong thì mát xâm rùa cho mùi xong thì mát ở lĩnh chẳng phò thiếp trời chạm nè cả nà kì thật xe ở miền khả nạ cứ vì chì phò thiếp tạo miền khả nạ bởi khả nạ đôi khả nạ ấy thì nè và bởi khả nông ai kia ta đôi khả nạ bởi khả nông ai kia ta khổ khả nạ nâng mẹn phò thiếp tì kế ai bình thiếp bà đại mán tràn chừng bì bàn bà này thật kì ai thua phò thiếp nâng lớp bì bàn á bà ai bị bay buôn pram phò mùi chẳng tờ vì sài tờ lờ bà phết này chùm nôn ở dưỡng miền vì mình xâm khăn thả ô tòa tập bì bằng khai thật phò thiếp tì nế bà chẳng vì ai tràn chừng bì có chì phò thiếp đài xâm khăn cứ ai cả ta đôi kìa là lấy dương tầm mơ chùm nôn lệch bấy ạ tra nâng lỡ buôn mà chùm chùm nôn bay cho mũi ạ tra ủ tì hó cổ mùi lâu thay cho rau tầm lấy cái một phầy phải là chẳng dừng xong kết mươi tự ạc niệm rồi mà lâu miên đập bì phải là và tất cả đang mà lâu miên mà nè hai đập bì phải là miên tầm lấy đập bì bón pram rời riêu chẳng đầm bay rau tầm lấy một phầy phải dừng chung hiện đầm bốn rau tầm lấy cái một phầy thân mà hai đầm bay rau tầm lấy cái một phầy dừng miên dừng đập bì bón pram rời đến chạy đập bì và đập bì bón pram rời chạy đập bì cứ xa mà bà mùi rời hà nấy cứ chi tầm lấy cái một phái chắc là bây giờ dân chọn đang tầm lấy cái một phây phái mấy bác bây giờ là dân đang thạp cái một phái mình tầm lấy bà màn hà cứ dân dơ vì con nâng một phây mà cứ dân tầm lấy cái một phái con một phây mà cứ bà mùi rời một phây pram rìa lắm con một phây cứ xa mà mùi mớn bì bón pram rời rìa bà nấy cứ chi tầm lấy cái một phây phái ta mà dạ lùm hạt ô tia hòm bánh mánh á
cứ dương sân kết khởi tha bậc hiện bàm pi bòn bàm rời rìa lừa đập pi nấng vì miền ai cái ta khóc khnía hay ấy ban kêu hiện là an tham miền ai cái ta khóc khnía vì pro phi giờ dương cứ chia lỗi nhé cứ chia tầm lại lỗi bàm pi bòn bàm rời rìa chấm này ai đập pi phi bài dương cứ chia chấm nôn phai cầu dương khơi nhé ai cái ta pi nấng cứ mà đổi khnía thế ba hai vì khóc khnía pi pha thiệt nhé pro ấy nè từ vậy là cứ bà hai mình chẳng bàm pi bòn bàm rời nấng cứ chia tầm lại cầu nhé vì chia bạn màn mùi rồi ai đập pi nấng cứ chia chấm nôn phai cầu chia bạn màn mùi sen thiệt bạn vì miền ai cả ta khóc khnía nhé vì chỉ lấy cái bật mền cứ ai cả ta bằng với mũi cứ thật được không tùm rồng chi prạ để dường trái nhá hai mũi tiếp thật chi không tùm rồng ply cái rồi chấm luôn chẳng hai anh đi hai cái là ai cả ta khóc nỉ hai bật hiện này bạn là man xây kia bài đi cái hai thả trà nè bà chẳng vì khó phí phá thiệp hai cái ai prà thì bật sân nhà trà đau dường cục sạ mũi đường mắt bà đâm bay bên chạy bị trà chẳng dường từ mơ bật to tiệt thả ta kia bật chạy chẳng mạnh sân nhà sạ nâng cái hai thả mạnh dường mơ tì hó tầm lại sáng buôn pon bầm mùi rời riết không mà lịt tầm lại sáu bầm mùi rời chất sập riết không mùi kilo gram nhưng khơi nhé nick chỉ ạt ra hai dương ở xa chụp bát tiền không chỉ phía bờ nơi bảy trăm ngày bao nhiêu nó còn hai dương sơ chạm ram thả năng chỉ ạt ra lại dương màu trong lịch bắt to tiết cứ bay chọc pí là buồn mà chùng dương mở tia hó sóc năng vật tấy ban chỉ còn phần năng khía lơi trong ngày plus sam sập bầm mùi kilo mét đòi pra pê bảy máu năng buôn màu cả lại bạn đi dựng ai thả ăn buồn màu cả lá rồi gọi bún mùi phía phí riêng khỉa bạn này thả sóc quạt trong ngày bê là bảy máu hay bật tay trong này bê là bún màu cả lá ai kia xua dương thả tá để ná thơ đầm ná lươn chuyển kỳ chẳng dương mơ tiếng ọc khỉa cái ai bằng hai đại ở tra rồi gọi là bươn bọn này thành phí cứ miền là bươn và dựng ai dựa phát thiếp trong ngày chó chạy đường rồi dạ bê là ná và cứ xam sắp mùi km chạy nắng bay bảy màu hơi chạy máu cứ bán đập pì km nóng mùi màu tại sao thì km nóng máu với chi ai cái ta không nỉ và chẳng dương mình ai mà sầm rùa nỉ cao tên á chẳng cứ dương đại với chi atra nắng hai bàn bàn cái hai thằng chi atra đấy và cứ đập pì km nóng mùi màu đập pì bật tay cứ dương giờ chầm ngày cho đó chầm ngày cho sao đâu cứ xăm sập một mươi km chạy nắng buồn màu cả lạ thấy buồn màu cả lạ dương bầm bay về chân pì chầm nôn chầm râu nắng máu cứ bán prám lười pì màu và thấy dương chạy máu bàn chật sập pì km nữa lỡ bàm màu hay chất spi chạy nâng pram từ bàn đập bốn chạy bốn hay cái lâu mai nâng máu chạy cả tế bùng về chị ấy cái ta khóc nía bà chẳng cái đạn vì chị không tùm rống áp trà lấy dương bàn chị tu tớ bà là buồn mà chôm nâng cứ mà trong ngày chó chạy ở dạng bèl đấy chưa được một muốn đó nè bà rồi cái dương anh sẽ thao vé mà đây là tê nó đài vé nâng cứ chỉ là buồn mà chôm để chia trong ngày chó nâng tê chia rồi dạng bèl hay dương ai tiền bàn là giang thiết cứ trong ngày chó mà buồn mà chôm con nâng là dạng bèl đấy dương tiền bị được một bao giờ nữa bà đi cái dương thật xe thật đấy mà vậy còn tè bà đi dương thật xe bằng rùa mọi sưu lắm nè rùa cần đất dương cho chân thật xe khlay khlay rồi dương xe chỉ à so chẳng vì dù về như ngài à lấy dương mà mở tì hó dân mùi cương phô đầm nà đòi lượng bướn bằng buôn mát không mùi vị nệp tì có cái dương rất là dạ phế đai rồi dân cho ban trong ngài plớ bằng buôn rối chất sập bì mát khó ba rồi dân chân bì đầm bòn à nơi mong phùm bay xôn xôn bật bà ta rồi dân đi từ đó đầm bòn B nâng màu phần man 300 ngày P đầm bòn A từ đầm bòn B nó cứ 80 muối km lấy dương mà mưa đầm nó sài từ ở khả ní dương thuở có môn dương rồi dạy P đà dương cho bàn không chung ngày play và mua rơi chất sập mày đó nè và dương mưa đầm môn bánh mánh cứ là buôn mà chúng quay smart day là tê nó cứ chung ngày chó chả dạy P hay dương ai tiên bàn tê smart day là vậy nè và dương tiên rồi tâm lại tê luôn cái chọn bán cái chọn bán là dạ pê là chẳng dư tự dạ pê là mình rồi bươn này bươn bươn miền này nhé bà đòi đè bao dưỡng cứ mà phẩm buồn rồi chất sập phí bà thầy phê bao dưỡng mà phẩm buồn chẳng tê bao dưỡng cứ mà buồn rồi chất sập phí chạy buồn bà cứ mà nắng mà rồi làm bay vị địa tì tức có mà mui địa tì sai sập làm bay vị địa tì bà dưỡng chạy cái nè dưỡng một bay vì vị địa tì mà chuyên địa tì cái dưỡng đang ấy cái dưỡng chạy viền học sập hay xong nó cứ chia vị nhiệt tì nhé và thầy chụp hay pal chạy bao nhiêu cứ chia nhiệt tì và đội nấy họ dạy pe là dồn cho ban không trong ngày play và mùa rời chất sập pi mai đó cứ mui nhiệt tì sai sập làm bay vị nhiệt tì lấy dương từ mới kho và to tiền và dương rộng dạy pe đại dồn cho từ đó đồng bọn bè và cứ đôi mình trắng dương tiền rồi tầm lại tê nhé cứ test mà đây là về thầy đây bao nhiêu cứ phải sập mùi km rồi có smart làm bay mới mùi pon mai và thấy vé smart bấm buồn mát nóng buồn vì được tiền và hai đấy anh dương bảy thì chỉ mát được ở nhía và để ở đây sáng này là bươn bao dương cứ mát không mà vì được tiền ở bờ trong ngày cho bao dương chỉ cái lâu mát chẳng dương
do mà sầu bồ kia mà cá bồ vì khóc ai cái ta kia nè mùi lâu mài mùi mài chẳng dương thôi chẳng mất bây giờ dương cái anh nó cứ từ bầm bay khá lại đôi kia nó chăm dương thôi cả cái anh bởi vì khóc kia mà ta dương cho bay mùi một cái anh cho mùi này cứ chọc bắt đầu bà chẳng dương bàn tay mà dương cứ mà bay mà ơn mà bỏ bàn chạy muốn cứ mà muốn bỏ bàn với nhật tì rồi có rồi hà sập nhật tí rồi có pi màu xàm sập nhật tì bà dương bài vía dương chọn cho chơi nhật tì của bán chọn cho chơi nhật tì của bán chim màu của bạn tại máu cho mùi nhật tì tiệt chẳng thể đã về lý đại dân cho từ đó đồng bọn bay đó cứ dân con tại giờ cái ghế mong phẩm bay đem được dân chọc đá bố có thay em bì mong xàm sập nhật tì tiền máu và chẳng vì mà nâng đọc xàm sập nhật tì và chẳng đôi nít thể đã về lý đại dân cho từ đó đồng bọn bay đó cứ mong đọc xàm sập nhật tì nế và tạm bài toàn nát ở nế và lấy dân mà mơ lòng hạt và tập bạc tì mùi ra bạc khai là bỏ xàm không mùi khai đó cứ bì rơi hạ sập đà là hai bạc bỏ xàm đó cứ bay rơi đô la có cái ao dương sơ xe phá thiếp bạc khai đô bỏ sàn nâng bạc khai đô bỏ xóm hay có cái ao dương ra phá thiếp xe tiết đại miên tầm lấy sạm mà mát nâng phá thiếp kháng lơ và chẳng bàn này thà cái ao dương ra tầm lấy phá thiếp đại viên sạm mà mua từ nâng nâng phá thiếp này ná và tỏ là dương đó sài từ ở khả ní và phá thiếp bạc khai đô bỏ sàn nâng xóm cứ miên ý bà bá nhưng còn tại đăng thà nẹ nà nâng mốc nâng nâng cứ dương ai sơ xe bàn thá bì rơi hà sắp nở lỡ bay rồi đối nít phá thiếp bạc khai là bỏ xa nâng bạc khai là bỏ xóm cứ bì rơi hà nở lỡ bay rồi khó cái ai dương rộng phá thiếp đài xa tình nâng rồi có xa mua tình nâng pram tình nâng bì rơi hà nở lỡ bay rồi bà chân dương xa mua mắc viên miên một phây pram lỡ xàm sắp bà dương xa mua xấu nó nâng rồi có pram lỡ bỏ mùi bà đối nít phá thiếp nâng cứ miên tầm lấy bà phải pram lơ sản xuất rồi co pram lơ vào mùi đấy biết sao mà mua thì nó bì rồi há nữa bày rồi cứ nghe thì đôi một phía smile nghe anh chẳng nhưng mà mở lồng hạt bật bật tí pí kỳ thà bộ rõ mà nét phơi ca dạy bệ buồn máu ban prạm pi mờn riêng bà quát phơi ca tại bay phía pi màu bà ta quát tu ban prạm toàn màn riêng nhưng đang hay thật buồn máu cứ quát ban pi mờn thấy chưa bà dân chọc đang thật bay lơ pi máu ta quát ban prạm mán cứ dân râu tầm lại bạn đại quạt phơi không dạp bề mà máu sân máu bà chẳng không dạp bề mà máu cứ quạt phơi cả ban bạn vì mớn chạy được buồn cứ má pram còn riêng à đấy cứ chia trả vì pro bạn đại màn vì đấy khâu kia nữa cứ phía giờ chứ cứ chia chấm nồn bạn hai phía bài nhớ cứ chia chấm nồn máu chẳng cái hai vị trí trả hay làm bay ra tầm lại pro là cam không dạp bề bay phía pi máu cứ những con là giờ bay phía pi còn nâng pram còn mắc bà hãy bay phía phía về sma mua cho pram chẳng dương ai giờ mua cho pram quân pram quán có bạn đại cứ sma pram pi quán pram rồi riêng đối nít không được dạp bay phía phía máu có từ tua bàn pram pi quán pram rồi riêng từ lùng hạt bật bạc tỷ bấy cái thà đà bán chỉ còn bàn trong ngày pram muôn km không được dạp bay sam sập nhật tì ở dưới kẹt nia là bươn một số một bọn đà bán kết chía mai nóng mùi vị nhật tì bà làm nó sai bươn một chôm cái dương đang hái cứ vé mà đây là té rồi mà sẽ thành bươn một chôm trong ngày cho rồi co rồi dạp thì té dương đang học đi hái và thầy đây bao dương cứ sma bươn kilo mày chẳng bươn kilo mày sma bươn pon mày hay dạp bao dương cứ sam sập một tí cái dương bay mà win một tí cứ sma mắng mập quán phòng bay rồi win một tí hay đấy bao dương từ bay chỉ mày đang win một tí ba mua là hết cứ đầy xa té vậy được cái chọn bán cứ mày không mua win một tí nữa chẳng có bây giờ dương thôi chậm não cứ dương từ dọc cho tục lại tìm mũi không cả cái này tìm bí cái không cảm bài khát bởi sân bởi vì mình khát chẳng bị dương trường mưa thà ta khi chọn bàn chấm lái không khát ấy và bởi sân là dương dơ kilo mà chạy tí nó có bán đấy bần ta vì ở trời tương đương ở vậy được khi chọn bàn và chẳng cứ dương bán về dương mà bằng buồn bòn máy tên lửa mà bòn bằng bay rồi vì nó tì rồi có dương xung ruồn sâu phi chào đó so cái sắp lửa đầm bấy và chạy khi mà bán pram máy không mùi vì nó tì nữa và tích cho lòng mày tìm ruột vì là tì ở xong ruột cao tí nét bà vì chị ai cái ta khóc nhiều chẳng đổi nít là bươn mà xông là bỏ đào ván cứ pram mát khá nóng mùi vị là tì và là bươn bỏ qua đây còn thua đồng ná đó và dương màu mưa lùm hạt bồ rừng bụt thí lùm hạt lịch mùi kì xu thà hai đồng vấy ban chìa phò thiếp là ta khóc nhiều và mấy cái bà chị ấy ná và là dương chọn đăng cụ chọn đăng thật nhiều dương chạp bàn rồi gồm bàn chùm lói mình co bước phá thiếp chia bảo phía miên ai cả ta đổi khỉa và khó bước ảnh trá chia bảo phía miên ai cả ta đổi khỉa bạc cớ bước phá thiếp ảnh trá chia bảo phía bạc cớ trong lao kháng lớn xuất tay mình trầm trầm
chẳng dừng bị chà ra từ lời clear thành buồn nắng guru miền địa về là ôn ôn kết đập pram vi đệt tì nhé đà hai tòa bị đập pram vi đệt tì tới guru đang bằng hàng trăm lào tháp ôn chơi rơi tới được không bạn dừng ở bên hà ấy guru xong bằng hàng trăm lào ấy bạn dừng từ ở kia bạn liền hai pi pa thiệp là trà chẳng dừng mơ clear bao kỳ là có phao thiếp chia bộc hiện đại minh anh ta được khỉ ba tờ ấy anh ta được khỉ hai phao thiếp và hãy cho khó à trá cứ chia bộc hiện minh anh ta không khỉ ở đôi khỉ và đôi chỉ mình tờ thế nó và phao thiếp là trá chia bộc hiện nó nên nó có đắng là chia bộc hiện vận tay cái xu thái đấy bạn chỉ khóc khỉ và là đi bây giờ giấy đôi khỉ với nhau chọn giấy thật đôi khỉ với nhau và chậm lại khỏi sự tận mình trầm tới ba đây tha tận bay nó mình trầm tới vận tay dừng mơ co tận ở khỉ mới phao thiếp chia bộc hiện là miễn ai cả ta được khnì và chẳng biết khâu khnì trăng cho nói nâng nhé khâu khnì trăng chấm lại pha thiếp cứ miễn ai cả ta được khnì hạ ta miễn ai cả ta khâu khnì và chẳng chấm lại trăng tới cứ chấm lái cò ai cứ sưng khâm đạp ôn ôn chưa được giờ chấm lại cò được cứ đại nhé là dừng từ lòng hạt tỷ pí cái số dương thà ta được một môn lượng bốn mươi chôm sơ xe dạng đôi một đại có đế mà vay lừa tế khó tế mà vay lừa đế và cớ vay mà đế lừa tế nâng khâu quay smart day cún cún tay và ôn ôn ở kia mới là dạp tiền đập pram vi điện ti được môn đam bay chơi được chậm lại đập ôn cực thao tâm trần ba chừng ở pel hay nhá chẳng cứ số mừng hàng chậm lại để tâm trần ba rồi bộ môn là bươn bớt chấm cứ smart chậm ngày chó chạy là dạp pel nhá ba chẳng phải ôn từ mới tha ta mùi na trầm trớ chẳng đang hái vé cứ chia là buồn một xóm đế chia chục ngày chó hay té chia dạ pê chẳng chừng khi thả nít đế smile vé là té cứ ba thằng chục ngày chó smile là buồn là dạ pê và đôi chìm trầm trớ thế nhá và thầy dạ pê smile là buồn là đế và đôi chìm mèn té hay kéo vé cứ là buồn smile chục ngày chó chia dạ pê và nít đôi chìm trầm trớ nó mẹ đôi chìm tức cứ trầm trớ thì mà đón chẳng cứ là buồn smile trong ngày cho chạy thì AP được có vé mà đây là tệ nếu cái gì được muốn là bớt một chùm và chẳng cứ sân khâm thập ôn ôn chứ do chồng lại cơ đi cựu đài nè và hay chỉ trong cáo ấy cứ miên làm hạt cái cáp tia làm bây ở ôn ôn cho ta làm vật để làm hạt đấy cứ cái thà rập dồn mũi thưa đầm nở không trong ngày plus cao sập mũi km si sang ở làm pi lít có cái ai dừng rau trong ngày cho này rập dồn bảo vệ si sang ở làm pram lít khó ta mà chạy rập dồn trong ngày prạ ở phần man nơi bê gót phô đầm ná bàn chấm ngay pi rơi hốc sập kỳ lô mẹt bà sang mùi lít thay pram bọn riêng chẳng ôn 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 khía xông gót dơ lùm hạt đi từ thuở hai phía nhà châu đồng group telegram đồng bê cụ trụt bình đất chỉ trong cáo ý cụ xông ôn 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 khía đại dọc chất bạc trong ca sạc xa riêng sốt chuôn bơ ở miền sọc hiệp lõ nâng chục chây trong ca sạc xa.